الله أكبر، الله أكبر. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Бусалба вежарий, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайга аьлла-кх: шу ялсамане чу гӀур ма дац шуна, шу ийман диллина дацахь. Цул тӀаьхьа вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ийман бохуш дерг билгалдина вайна. Эцу ийманан декъош дийцина-кх вайга. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «الإيمان بضع وسبعون شعبة». Ийман, иза декъош долуш ду хьуна 70, кхин масех дакъа ду хьуна цуьнан аьлла, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгалдина вайна. И дерриге декъош дуззалц, и дерриге декъаш тӀехь нисдаллалц, вай боккха кхерамехь бу шуна, ялсамане охӀлан хилийте вай, я ца хилийте вай, цундела цу тӀехь нисдала гӀерташ, цу тӀехь къахьоьгуш ду. Вай сийлахьчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна, сийлахьчу АллахӀ Дала баккъалла хила долуш долу ийман лойла вайна. Вай дийца дӀадахана хила долуш долу хутбанашкахь, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, декъош дуьйцучу хенахь, царах уггар дезниг, уггар хьалхарниг ла илаха иллаллахӀ ду аьлла. Шена Ӏибадат дан хьакъ долуш вац АллахӀ цхьаъ воцург аьлла. АллахӀ Дела цхьаъ воцург. Цул дозалла дийцира вай. Эцу ийманех, эцу АллахӀ Деле иман дилларх лаьцна дийцира вай. Цул тӀаьхьа малаикаташ дийцира вай. Иза малаикаш АллахӀ Далла цара деш хила долуш долу Ӏибадат, АллахӀ Далла уьш моццул Ӏеса ду, цаьрга цхьа а къа долуш ца хилар, АллахӀ Дала царна делла хила болуш болу ницкъаш. Цул тӀаьхьа Делан элчанаш бийцира вай. Деле салам-маршалла хуьлда царна массарна а. Цул тӀаьхьа эцу Делан элчанашах уггар сийлахь а, веза а, АллахӀ Делан халкъах уггар сийлахь верг вийцира вай, Делан элча Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кхана догӀуш къематдийнахь Делан элчанца царна дӀагулдойла вай сийлахьчу АллахӀ Дала. КхидӀа дуьйцур ду вай, бусалба вежарий. Таханлерчу хутбангахь вай дуьйцур ду а, ша пхоьалгӀа рукна а хила йолуш йолу а, ийманах пхоьалгӀа рукна а хила йолуш йолу къематденах лаьцна. Къематденах тешар. Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сахьабашца хевшина Ӏаш болуш, цхьа къонах тӀе а веана, вай хьадис дуккха дийцина иза. ДагадогӀучарна дагадогӀур ду иза. И дийцина хила болуш болчу Ӏумар ибн Хаттабас дийцина ду и хьадис, цо боху: ша некъахо ву аьлла цхьа а шена тӀехь асар йоцуш, кӀадвелла хиларца, я шайна шуьйза хиларца, я бехвелла хиларца, я хьагвелла хиларца, цхьа а шена тӀехь асар йоцуш, хаза деши санна цӀена бедарш йолуш. Иштта хӀинца хьуьнхара араваьккхина санна цхьа къонах тӀевеара шайна. Цо Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хеттарш дечу хенахь: «Ай Делан Элча, — аьлла, Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дира хаттар, — ийманах лаьцна дийцахь», — аьлла. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнга дийцира: «الإيمان أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وبالقدر خيره وشره». Ийман бохург иза ду хьуна АллахӀ Дела ахь цхьаъ варца, цуьнга иман диллар ду хьуна. Цул тӀаьхьа цуьнан малаикаташах хьо тешар ду хьуна, цо бахкийтина хила болуш болу элчанаш, иза цо диссина хила долуш долу тептарш, кхана догӀучу къематдийнахь хьо тешар ду хьуна, цига хьо гӀатта а вина хьуна хьесап дерг хилар. Иштта Делан кхелах хьо тешар ду хьуна, аьлла, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгалдира. Иштта пхоьалгӀа рукн хилар вайн билгалделира, бусалба вежарий, ийманах, кхана догӀучу къематдийнах хьо гӀаттор хиларе, цигахь хьуна хьесап хиларе, эцу белхах хьо тешаш хилар. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху вайга, бусалба вежарий: «واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون». ХӀора а кхералашний, кхана догӀучу къематдене, тешла кхералашний, иштта дене а, шу ша дерриш шен а, шайн кашнаш чуьра хьала а хӀиттийна, АллахӀ Далла тӀедерзон долуш долу денах кхералашний, эццу хенахь дуьнен чохь ша динчун бекхам хир бу шуна хӀоранна а, цхьанне а зулам а дийр доцуш, иштта де ду шуна эцу денах кхералашний боху сийлахь волчу АллахӀ Дала вайга, хьай бусалба вежарий. وقد أخبرنا الله عن ذلك اليوم وعن هول ما يحصل فيه. Сийлахь волчу АллахӀ Дала дуккха аяташкахь билгалдина эцу денахь хин болуш болу, боккха хила болуш болу кхерам, эцу денахь хин долуш долу хьал. واسمعوا وتيقنوا بأنكم ستشهدون هذا اليوم, бусалба вежарий, вай хӀора а билггал тешаш хила везаш ву-кх, билггал тешаш хила везаш ву-кх вай хӀора а кхана догӀучу къематдийнахь, эцу денахь дӀахӀуьттург хиларе, эцу юкъахь вай хӀоранге, хӀора а хирг хиларе. ХӀунда аьлча: «وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا. Сийлахьчу АллахӀ Дала боху, ша берриш хьала а гӀиттор бу ша, ша берриш цу хьесапана дӀагулбийр бу ша. Эцу дийнахь цу хьесапанах цхьа а кӀелхьарвер волуш вац вайх. Сийлахьчу АллахӀ Дала боху: إذا السماء انفطرت، وإذا الكواكب انتثرت، وإذا البحار فجرت، وإذا القبور بعثرت، علمت نفس ما قدمت وأخرت. Сийлахь волчу АллахӀ Дала, эцу къематдийнан кхерам буьйцуш, и доьхна де дуьйцучу хенахь, сийлахь волчу АллахӀ Дала боху, эцу денахь стигланаш етар ма ю. Тахана буьйсанна вай хьакхетта, а стигал вай дуьне буьйсанна боданашкахь вайн серло тухуш хила долуш долу и седарчий, иштта и бутт, уьш ша берриш дӀадевр ма ду, охьаоьгур ма ду уьш. Вайн гучуьра дӀадевр ду уьш. وإذا البحار فجرت. Эцу денахь, хӀо дуьнен чохь мел долуш долу хих цхьа хи хир ду, цул тӀаьхьа дагийна дӀадоккхур ду и хи. وإذا القبور بعثرت. Цул тӀаьхьа хӀоранна а ша дӀавелла хила долуш долу каш хьаделлур ма ду, эцу денахь хӀора ойбур ма ву ша боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. علمت نفس ما قدمت وأخرت. Эцу денахь хӀора дегӀана билгалдер ду-кх ша дуьнен чохь кечам бина хила долуш долу. Дика динехь дика карор ду цунна эцу денахь, вон динехь шен дегӀан бен бехк ма буьллийла цо. Ма доккха сурт ду-кх, бусалба вежарий, вай хӀоранна гур долуш, вай хӀоре гӀиттур долуш, цхьа а вай юкъара вер воцуш де ду-кх иза. ХӀун ду те къематде аьлча? Уггар хьалха юьхьиг хӀун ю цуьнан аьлча а, вай хӀора а шена тӀехь долуш долу латта декъа а делла, ша хьалагӀаттар ду-кх хьуна, цул тӀаьхьа дуккха а белхаш ду эцу юккъехь нислуш, къаьсттина цунах къамел дийр ду вай, АллахӀ Дала вайн пурба лахь. Цул тӀаьхьа и бох чекх мичахь бер бу аьлча, хӀора а я ялсамане чу ваха везаш, я жоьжахатен чу ваха везаш. Ялсамане охьа ялсамане чу гӀур долуш, жоьжахатен охьа жоьжахатен чу гӀур долуш, иштта чекхъян хир ю эцу къематдийнан. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара: فريق في الجنة وفريق في السعير. Цхьа тоба ялсаманен чохь хир ю шуна, йо, важа тоба жоьжахатен чохь хир ю шуна, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Лазош хила долуш долу Ӏазабах Ӏалашдойла вай, ялсаман охӀланах дойла вай. وفي ذلك اليوم تدنو الشمس من رؤوس العباد. Эцу денахь и малх тӀебалор бу-кх лайшна, церан кортош тӀехӀоттор бу иза, тӀех йовхар ю-кх эцу денахь. وتحصل فيه أحوال صعبة. Дуккха халонаш гур ю эццахь хӀоранна а, хала меттигаш гур ю цигахь. ينجو منها المؤمنون الأتقياء. Эцу денахь хьалхабевр бу-кх дуьнен чохь АллахӀ Делах кхоьруш хила болуш болу нах. Дуьнен чохь АллахӀ Делах кхоьруш, АллахӀ Делан омранаш кхочушдеш хила болуш болу нах эцу денахь хьалхабевр бу-кх, амма биснарш хӀаллакьхир болуш де ду-кх иза. ويجمع الناس للحساب فتعرض عليهم أعمالهم. Эцу денахь берриге кашнашкара хьала а хӀиттина вай, дӀа а гулдина цхьана меттиге, хӀоранна а ша дуьнен чохь йина хила йолуш йолу Ӏамал гучуйоккхур ю-кх. Дика хуьлийла иза, вон хуьлийла иза, мел къайлаха йина хуьлийла иза, мел гуччохь йина хуьлийла иза, цхьатерра АллахӀ Дала кхечахьа вайн билгал ма-даккхара: لا يغادر صغيرة ولا كبيرة. И тептар шега хьаделлачу хенахь, ша мел къайлаха дина, массо а шен къинош и тептар тӀехь ша хьадешчу хенахь, цо эр ду боху, ма боккха бох бу кхо тептар тӀехь берг. Мел жиманиг, мел къайлаха динарг ца дити кхо аьлла. وتوزن أعمالهم بميزان فتوضع الحسنات في كفة والسيئات في الأخرى. Иштта эцу денахь терза хӀоттор долуш ду вайна, бусалба вежарий. Диканаш цхьана агӀо узур долуш, цхьана агӀо дуьллур долуш, вонаш цхьана агӀо дуьллур долуш. والناس في الحشر يكونون على ثلاثة أقسام. Кхаа декъе хир бу-кх кхана долчу къематдийнахь нах дӀагулбар. Хьалхара дакъа муьлхарг ду те аьлча, يحشرون مكرمين راكبين كاسين. Хазнаш духарш тӀедоьхна хир бу уьш. Хазнаш духарш тӀедоьхна хир бу уьш. Шайн лерам бар царна, цхьа цумаш тӀе а ховшийна, гӀаш бигар доцуш, чӀогӀа шайн лерам бар царна дӀабуьгур бу уьш хьесап даре. Уьш муьлш бу? Дуьнен чохь АллахӀ Дела реза вахарш, къахьегнарш бу. Дуьнен чохь АллахӀ Дала шайна тӀедехкина хила долуш долу хьакъаш кхочушдинарш. Дуьнен чохь АллахӀ Дала шайна ца багийтина хила долуш долу белхаш Ӏаддитинарш бу-кх дуьххьале дакъа. Сийлахь волчу АллахӀ Дала царах дойла вай. ШолгӀа дакъа хӀун ду те аьлча, шаьш когаш Ӏийла болуш, берзина болуш, хьагулбийр бу уьш, уьш муьлш бу? Дуьнен чохь даккхий къинош лелийна хила болуш бу нах бу-кх. Дуьнен чохь АллахӀ Дала ца магийтина хила долуш долу белхаш, уьш хӀетте а АллахӀ Дала ца магийтина, ша хӀетте а белхаш лелийнарш, уьш балор бу. КхоалгӀа дакъа хӀун ду те аьлча, وقسم يحشرون وهم يجرون على وجوههم، وهؤلاء هم الكفار والمنافقون. КхоалгӀа дакъа уьш бу-кх, аса малайкаш шайна тӀехьа тӀе етта а етташ, Ӏуьнкур а бетташ схьабалор болуш уьш бу-кх, дуьнен чохь керстанал дина хилла болуш болу нах, дуьнен чохь ширк дина хилла болуш болу нах, дуьнен чохь мунепакъ хилла болуш болу нах. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай мунепакъаллех а, керстаналлех а. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا». Ша гулбийр бу уьш, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Вай хьагулдийр ду ша, цхьа а вицвина вуьсур вац, цхьа а къайлаваьлла а вуьсур вац, ша берриш хьагулбийр бу ша, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Вайн Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «أن الناس يحشرون على ثلاثة أفواج». Кхаа декъе хир бу кхана долчу къематдийнахь махьшар майдане дӀагулбеш хила болуш болу нах. Хьалхарнаш муьлш хир бу те аьлча, «فوج راكبين طاعمين». Дуьххьарлернаш хир бу-кх, шаьш хьагбелла балахь хи малош, мацбелла балахь кхалла хӀума а луш, шаьш цхьана хӀуманна тӀе а хевшина, шайна тӀехь хаза бедарш а йолуш, иштта хьабалор бу-кх уьш. Сийлахь волчу АллахӀ Дала царах дойла вай, бусалба вежарий. ШолгӀанаш, «يمشون ويسعون», сихонца царна, сихо е, сихо е бохуш, тӀе чегӀа а беш, лаьхкина балор бу-кх уьш. Муьлш бу аьлча, дуьнен чохь даккхий къинош лелийна хила болуш болу бусалба нах бу-кх. «وفوج تسحبهم الملائكة على وجوههم وتحشرهم إلى النار». КхоалгӀа дакъа, сийлахь волчу АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай кхоалгӀа декъах. Уьш бу-кх малайкаша шайна етта а етташ, Ӏуьнкур неӀ а бетташ, жоьжахатенаш дӀалохкур берш бу-кх. «ومن مواقف ذلك اليوم العظيم موقف وزن الأعمال». Иштта оцу къематдийнан халонашех, гуттар а санна халонашех ду хьуна, хьан тептар хьоьга деша а дешийтина, иштта хьан диканаш а, вонаш а терзан тӀехь дустучу хенахь. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь дуьйцу вайна: «والوزن يومئذ الحق». Кхана долчу къематдийнахь диканаш узург хилар, шегахь цхьа а шеко йоцуш бакъдерг ма ду иза, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. «فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون». Оцу дийнахь шен диканаш дика агӀо базбелларг, уьш декъала хила бу шуна, уьш ирс долуш нах бу шуна, уьш ялсаманин охӀлан хир бу шуна, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. «ومن خفت موازينه». Амма шен диканаш гӀелделла, уьш кӀезиг хилла, вонаш садевлла, и бохк хилларг мила валахь а, «فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون». Уьш бу-кх шайна зе хилларш, уьш бу-кх дакъаза бевлларш бу-кх уьш, хӀунда аьлча ша диссина хилла долуш долу аяташна цара зулам дар бахьана долуш, ша доссина хилла долуш долу Къуръанца цара Ӏамал ца яр бахьана долуш, иштта шайна зе хиллачарах бу уьш, боху. Кхечу аятангахь боху сийлахь волчу АллахӀ Дала: «فأما من ثقلت موازينه». Кхана долчу къематдийнахь шен диканаш узучу хенахь, шен диканаш садоьлларг мила валахь, «فهو في عيشة راضية». Шена гуттар чӀогӀа реза хила долуш долу, хаза хила долуш долу дахарехь хир ву иза, ялсаманин охӀлан хир ву иза, боху. «وأما من خفت موازينه فأمه هاوية». Амма шен диканаш кӀезиг хилла, вонаш садоьлларг, цуьнан веза меттиг хӀавия ю-кх, боху. «وما أدراك ما هيه». Цул тӀаьхьа сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: и хӀавия боху хӀун ду хаьий хьуна, и хӀун меттиг ю хаьий шуна аьлча, «نار حامية», тӀех чӀогӀа йовха хила йолуш йолу жоьжахатин цӀе ю-кх иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Ӏалашдойла, бусалба вежарий, лазош хила долуш долу Ӏазабах. Бусалба вежарий, тахана вайгара ледарлонаш юйла. Амма бакъдолуш цхьа а шеко йоцуш цхьа де догӀур ду-кх, да а висийла, цхьа а къа дина ма делира ас. Да а висийла, АллахӀ Дела реза воцург цхьа а минот а арина яйна хила ма елира ас бохуш, ва хӀоранна и де догӀур долуш ду шуна, ва цхьа а цу юкъара вер волуш вац шуна, хӀинцца дуьйна кечам бан безаш ду шуна вай. Ӏумар ибн Хаттабас дуьйцу: «حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا». Шайн догӀмашна хьесап дейша, шайна хьесап дина долуш долу де тӀедалале хьалха. «وزنوا أعمالكم قبل أن توزنوا». Шаьш йина хила йолчу Ӏамалшка хьовсийша, шаьш хӀун кечдина хьовсийша, шаьш муха дика Ӏамалш еш ду те, вон Ӏамалш еш ду те шаьш, дика Ӏамалш еш ду те, хьо муьлхачу хьолехь ву хьажахь боху вайга. «وإنما يخف الحساب يوم القيامة على من حاسب نفسه في الدنيا». Бакъала а, кхана долчу къематдийнахь и хьесап дай хир ду шуна, дуьнен чохь шен дегӀан хьесап деш хила волуш волчун боху. «وتزينوا للعرض الأكبر», аша шу кечлолашне, аса АллахӀ Далла хьалха дӀахӀитта кечлолашне, аса доккхачу дена кечам белашне боху вай. Иштта Ӏелас дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна: «ارتحلت الدنيا مدبرة». Букъ тоьхна дӀадоьдуш ду шуна дуьнен дахар. وارتحلت الآخرة مقبلة, и эхарт хьала тӀедогӀуш ду шуна, тӀегӀерташ ду шуна иза. ولكل واحد منهم بنون. Оцу эхартна, дуьненна, хӀоранна а шен накъостий бу шуна. فكونوا من أبناء الآخرة, шу хилалашний оцу эхартан кӀентий хилалашний, ولا تكونوا من أبناء الدنيا, шу ма хилалашний дуьненан кӀентий. فإنما اليوم عمل ولا حساب, баккъала тахана Ӏамал йойла ду шуна, хьесап дац шуна, وغدا حساب ولا عمل, шу деллачул тӀаьхьа хьесап доцу кхин хӀумма хир дац шуна, Ӏамал ян агӀо хир бац шуна боху. Сийлахь волчу АллахӀ Дала диканехь совдохийла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу къематден кечам бан тавфикъ лойла вайна. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.